Hola gente, estamos en un nuevo video de Craftman y hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata. ¿Me escuchan? Bien, lo primero que tienen que hacer es romper el piso, poner un bloque inferior, bueno, de este tipo, ponerlo acá, luego agarrar losa de roca, ponerla en esos 4 lados y prenderlo, y ya está. Bueno gente, espero que les haya gustado el video, denle like, comenten, suscríbanse, activen la campanita y hasta el próximo video gente. Adiós.